Well Jabe cyn sgiol ei, fáilte go sí episode of it je go play go sprúi. Agus tá nótaí teo ag má bhean Rebecca sin léad athóir gon páthfuile seo. Bhí teach méideach banna go nótaí sin agus bhí rud a cheap me EIO. Dear me, cyd sin EIO. Hog sa beth a second or gyn o episode if it je. Se je. Spáinte sin cecho minic mín sus a brenn an nótaí fan nan. Se go ddíireach. Áil éireach. Áil near má bhada an amachach. Áil cit ar na nótaí mar se. Ba tá muid gáir rubug níos garmúla inis mar tá muid dearchan seo brenn ar an setup atáin agus ináit an baby monitor an fuam bheith costa air tá an fuam costa as ach tá an scáil le feicáil mar sin máthú sin an caiin beag feicimidí a chaanam bfach an fuam air dóid go sin na clostáil sa gúilra chuidús na episodes an sort fuam bán a bhín ar siúil sa siúr mar lap nar bhín si chola ach anis tasún am go an caiidean fuam brabag níos fear agus má bhín in moltúltaí a ggéin duine faoi aon rud eile gur féidir an fiosú ar bad créile inis chuún. Ra cúpa comment an sin arán le hána? Bhí ceamt amháin tá ag rá ó an tam tafad mu an ceantear nach bhí duine bháin ra gur bhar leis an stíl seo ná a bheith leirtí méile agus nglaige. Ó se. Agus camérá a aontíam leis sin mar is fearlam san nervhíns be géisteach le rudí dúirtang go bháin úsáid ní mar gearan sé isteach ar an rud a bheith léimecht ó gaige go béirle i mthorm seoircha cad heapan sa. Well ó mar a chuige gur a thuchas me hain bailom hain deach éisteach le teang go bháin mar scailíonn nó béirl nó ach se an rud faoi na tá caiidean difrat daoine vín géisteach le nó brenn mo chuid fí sein so dí ní choilena heiceach ní choilena bheits ná heiceas choilre do muidir ráis nach go gaige sach má go fóil me golóir fólamáí mís géisteach agus banúach Tá mai ceapan ciníon na smuid na an pátréile chuneal deach céad fan géad in éilge nach leanana mi sé ra duna muid fí sein ar rudions mena chuige fan géad gailge chuige fan géad béle. Maiall tá gin te róá dharmsa fuhéile scíh ar mo chuid TikToks, Instagram Reels agus na YouTube Shorts bí man an fuhéileon ar sin maiall ní go handúníim teach ní slúna nómad te an frosta golóireach ní atá mam le fuhéileonna ní smúna nómad tuginn te bhd a bhaine marcáach ireach sin an réiteach a scéal. Thug mé fa dear go mín Spotify dina auto captions gus na podcréaltaí i nghailge. Agus ní sé iontach was a tá rinn seá febanní an ach tá sé sáchrín gomocht an sin amach ced faoi tá muid caiint deach tú a léh. Nis pecann se suas mochuid goige níos fear na dochuid goige dóid mar ghfuil mochuid goige níos caiideanta ach mar sin hain ní bheith sé bhá gotí nach mé gáchuid fáhead le scríomh mar bé sé lug junta ag fibecin app sa tú gúsáid. Se stói bhfuil an technoliacht fáilte níos fear a gúnaí ach Dearna me se scail a roimh se sách má le gaige ó thuchas me go leir focla gus a bhainte gosaid focla nó seo nó Tás a poincí nó tás a focla áitiúil a vins ráit dearin na saoir beit náteach an AI bailach beidir me sé Fós? Well fós. Well Cuint ar fátí samsa cecho héascas tá dealgóirdigh Ferbert. Well tá cúntartán tá buntaistí ar nó rud a bit tá buntaistí agus mí bhaintaistí leis ach cum súlgéir chuneal amach ar na míbhaintaistí nús mar thúpla mas chuoineb coppla seachtainna chuim na a bhí Catherine Connolly bhí dionmh fí sean fú AI a chumsa bhí sé sách silar gur AI bhí an ach tá sé fáil níos fearr ciléon dúirtí gur sí gaiirí as nó cinint nó níirí machchas rásan nó cinint ach cheap me sé gur sé sách silar bhas chuibh sé a caiint an béal
hí rud cinn sart eisteach faoin be. Tá go leir daoine beidir tá rubba ní sinne beidir nach tikidís sin nach mar se na sin an amach agus go girdidís sin agus beidir amach tioncharach op sinna chuh se do bhótáil nó well be se níos far a bhééis se fáil an technoliacht mar Cínte. Mai go tú an sampla sin go Will Smith ag í spaghetti rábhlí nó hen bhí se an siligur AI a bhíán ach sin dionn siad cean an nóra agus cean bliana agus airann siad níos réalaach agus níos réalaach chola bblion agus cínte fiú is an cean go Catherine Connelly bhí si gimmart pelle le páistí agus a gimmart kisfeile le páistí cheap sé dosach sin AI inis chuig mé dosacha a fu brenne sa gúir leon leide le spáint OS AI tánas ní raman an cean eá mar ní AI bhíán a chuna me cean eile go bhí sort mórthúil sort níos an cin sort lá idir ceilere bidir iad nó cinint féle muslimach bhí á ceilere agus bhí sa bhí seán decha glóir le daoine siúil síos a bóir le bratachaí éarnacha agus posters a nús níos an cin bhí scrífarbach is rud a bheán le olc a chur ar a roioine agus cin gaigetáireach click ragebait Cechaíar sem an gaige meú ragebait archaí sinna bhíán agus bhí se chosolir gur é bhíán cean gus rudaí a spáint gur é bhíán na gádaí ní idir cá uniforms ceart a bhíidir cá uniform a nús meas gan idir gádaí na héann gáda siochanna agus pólíní sásannacha was na cappaní sin tarp sin le suirt carnogaí bána ach le breanúir dosach béidir nach mochas ag duine agus mat a duine i ggéire leis ge bh acab hí dí as a camid tá siad de cosint na daoine mícheart ó chearch má siad cosint na hhéirní ná na daine sin dí mar sin tá se an chuúntarteach gur féidir AI úsáid mar chinál bailile chun sprága se bailile chun fua daine an scanú se an ráin mar dear a sprága mas do buite fearach buite olc beidir ragebait beidir ní le sam buite réchaí béiteach a réchaí ach se was banite cínte léan chancel ar mar dúirs muid níos luachte ar bahall níos fearr a bhééis a technoliacht a gaiirí agus camid súlgéir chun each na rudi sin. Rud amháin tá me cheapú go má faoi AI nó bícham mar tá fásaí an Google Translate. Is chuinem sa beidir cearna cúgahlénta chun bhí se antain go jo. Is ní te fuirfe na buil ar fós atá se fásaí. Na chun sam siúdíisteach ar Google Translate cáráil. Tugam mu dear an is a gompar marúir me le gompar le cearna cúgahléint chun tá se fásaí. Ar sin buntaiste ar nos choilrod tá mar táráte anna ní me ggéh hárácht tá buntastigus mí bhaintastí bhaine leis. Tá Google Translate cheacham ra fáte níos fearr agus doesn't really look faoi chat GPTs na sinna le. A sé rud faoi chat GPT na gáir is scoláirí níos buomhlummsan a ríim sem go buomhlumm bach se ná chu op bail lucaí anna bach se ríim se meánscail nó ar leid chuir se cún mar méteach a réchaí ach sin trochrút tá i mórms de ChatGPT go má beidir le trór a thuirt cáir a thuirt le eiste scíomh nó rud cinnteach ní ddíireach brag a hiilis go thomláir tá teag mátar marúir me trór nó rud cinnteach ceapan tá go bin rutar taúntarteach mar bhúnseir suirt. Cínse agus ní aing tú an méid ní bhain tú méid cinna sása bhas rud cinint íana le ChatGPT ná íon a bhachat beidir go dóga sé bhád níos fuideart éanú héinach nuair tá rud cinint dáú fi cin cumtá hainú pí opbrigant hain tá méid áir sása bh gceis leis ach ní chaha sin le
ChatGPT is sean chuúidirteach go bhfuil clacht inis ag daine óga bheith úsáid mar cechaí mé díon sin rob amach sa saoil an sin mat a clacht a go brin cinróid sin ach échaí is rud le bheith smuoine faoi. Well, mar a dúirú sin deach le ruile faoin pointin tú sá a bhaintse san rutúna ach freisin fólam. Má scéfann san eiste nó dá nó fi cin rud a hain Tá tú fólam sinna rud ach maine tú mar a dearra le tearma clufií gaming term mar dear merla was it cheat code ní hín tú fós chuilem sanna me beg hí clufií an détasart mar dearra cheat code sáil agus ní tá básáin éile mar sin as a dosach bhé te seo ionintach tá man an chogan a bhar nó ní á bás sa clufi se an tá a chuilem Golden Hire in Nintendo 64 James Bond clufi fiocht cheat code sin an agus hí sé ionintach a dosach a sin haréis beidir níos am genúma nó chuúnúma bheit te sé leh ní léon ní bhhain éá se ní chuúntar ní léon ní léon skill ní má fólam ní má bhain níos fearr mar imróid agus sean céan é hí gáir go scoláide ní bhéh tú fólam. Cínte agus is nuair bhí me san oldscoil hánach sé go mórlam sa bheith scríb eistí cé gurí mai óíocht má bhain chéim bhíarm fós méid ar eistí scríb is hen sin go mórlam an taidí anna na puintí a leagad amach ón sort struchtúir an eiste chuir le chéile ar dí mar sin ach is stoid amach ChatGPT ar fálaigh ná an beidir nach nuilna sin agus ní bhanan taithna bhas ón próséis an sin deochfach vinnig ar an tura ach sin próséis an rus tábhacht daoine an tura nuair tá tú scríb eiste mar sin nó an éon cinál obair gon scóil nó gon oldscoil. Tá mar dúir mu tú fólam sin nach mín muid fólam. Jonna an rud scríb an rud ní ddíireach leannacht ChatGPT nó mar dúir an cheat code ní léon bhá a cheat code. Sinú sut fi cin gaigetar instant gratification Cá sin is rudí cin síanana agus gear sir ar mo chuideama ar mo fón TikTok agus Instagram agus bhí me go maiid tús na bliana a bheith léomh leabhar ach tá mé fáidir bu leisciúil inis in áit cabbaide léomh féin brenuir TikTok nó Instagram roáda agus aim nus go me chumháid in sin mar sin cha bheith rubug níos Jane ar am hain faoi sin ach sin cinál rud céin a freisin tú duna rud tá ré ach nach mána tú ar sás a bhas go fád tearmach an sin. Se agus fe sin níháin mar dúir ní tú fólam na réon tú deach sart fi anháin fi agus is gáir go minic bín sart gaiid ní bhín nach 10 second na 2 second agus tá mu í stóí treinail ar dreinail hain le sart áard gaiide a bhein rudaí nach mí ná ar ddíú a rudaí le tamil níos foiide mar húplanis me hain ó firm sin smartphone háart ar deamléachchan fá cliste. Bhíoch me se léamh sos go dtí beidir deamléachchan léifin chuúd na sé leabhar chu le bhlíon dearn is beidir ní smó ná sin beidir ach ar leid sa méid sin chuúd na sé céach ó format smartphone beidir gur le me cháán tí leabhar i deamlíon a beidir rudings mar sin a réigen agus teach tugann se áirt agus tá ar treinail sin is mai léh leabhar nó rud cí nó fuin alt fada ar líine nó blag nó deach skip go tíiad so mar sin tá cí nach mé téan is ar treinail sin is maiall ar a smartphone nó TikTok nó sin agus fi an gaiide agus Tá muidir stoi san lún dearnach gur féidir an cuioine ar cechaí rudí gan an éidirlín millennials is féidir an cuioinú was at céird cechaí rudí gan idir nó nuair bhí an dial-up an sníomhah tú Google al choilead beo ach fiú níos bí me brenn ar cartoons leis gáín beag le maoín agus bí brenn ar Elmo an seo agus tá cara ag Elmo sa glór agus is fón cliste tá an smartphone
clist an tam orá agus bíon an lína seo chuile episód céir dhéanans elmón ar tá sé gur rudí cinint nua ólam Braíon muid ar an idirlín agus cheap me dus a chu sin sort eisteach mar hiad gnearch siad ó chur ceistir duna cinint nó brenne leabhar a chu nuir is sin rudí dhéanas muid náir na tá gur rudí cinint álamach ní bhah an fáid tá airad leabhar cócrocht amsan seo an sef clúdí le dusta mar in áú goil tríd an leabhar agus just rounding má tá just weim deoch bí me Google sin é bhí ar bar gur sé sa glór elmó mar well sé réalaoch so sin dhéana smuid. Se bhfuil tá haon rud céin a mai teach gur ní sam mai cin rud a cinint na chuoine mar rud a cinint is dáta cin dáta na cin tainú ar eisteir a cinint bhí scona na cin nó cin taimí ar scona sin haní mu an dora. Is an náit sa íireachtaí an na cuiinú ar an tainm nó cin taimí ar a príomh eisteir nó cinint deach go a Google éisca agus. Chain tú an bha nuair féidir le cuioine a chain tú an bha nuair gur féidir le cuioine ar gan Google líon ar. Ein tú scrí an túús ar barcad beagad a chuigein ar dí. Well i ríist tá Google ar nós cheat code náhfuil scór blianana chun na goáirit. Well rih a smartphone well das at bhí marders do hín dial-up lín an bháil ach amach laptop at nó rihire bheith an Google ach tas at inis bin na fón ag choáine gcónaing tá mar fá ní bhíh an laptop dat a deach dús a just an nuí nó fi cin ná nó a deart na le smartphone bí teat tá mar fad bin teat ar maidin tróna agus san nuí mar se tícó déach. Mar ní ar a ggóte sin fulllein. Ní ar a ggóte fulllein a bheith Google na marcum nó Tás a go háirid fé rud a cinint ba chearcamachchas at nus mí sam mar ben nach súnprointach tá deal scona na cinint chanig tú blianach an nó. Ní ra sin an cuiine le hána bfu Johnny ar cuiine ar anam Jeremy Corbyn agus níor an cuiine bhar cé a deil cin tantar moine agus níor Google mé a chanig sé was ará am thuéis genúméid ach bhí me náir a ggéir Google achtar me nóí féidir am camic mar tá am an tanam ach ní ramin an cuiinúir a chu há sé ráiseach Tá ceap an ruirt freisin ná gomuid an mí aideochanis go bhfuil an fón an a gúnaí mar scuoinm sa blintoch hin nuair a tháinig sort YouTube ar an céile dosach agus fochtaí bfachas at beidir trí nó ceire video a bhí bar le YouTube agus fochtú go a cháidir óhachtún video seo agus fochtú spáins a videos dá chéile inátí a chur inát an link a chur ag daoine was fochtú le chéile go physiciúil agus spánach tú é thób ar an laptop agus sin beidir go marnach tú an fi an céine sin trí nó ceirtar nó a chanisteach fiú beidir nach gríochtnaí daoine video go thomláin inis was that. Se bhfuil go handúil bheith bin YouTube videos nus se begéisteach te níos leis go handúil bin ar a laid genúmad nó níos fuideach ar a laid genúmad ach tá ar treine sin is meall ar TikTok agus bhil go háidir TikTok na fi an gaiide te go minic níidirach 10 second 5 second beidir. Nu a géisteach ar 1.5 nó faoi hó an luas. Well tá sam daoine áirid a dhéanaan sin ar WhatsApp má bhín daoine chuir teachtareacht fáthata fuime teachtar fuime ar WhatsApp gáil maidide dearmid nómad go leanú cháúmad arrád tá sam daoine cinnte an sin. Cin fut a point amsa bí a dionnar céine. Scaití ní saríisteach staige bin chuid gon sort. Bhfuil amantí má a chatart le fáil agus bin nummer go introrán is ruí ní podcastán is teachtartánach. A chamatí is málam bheith fáil WhatsApp just fad ó cálam le scéal simúl agus bí mar chuig nóid intach be man an deoch pléirú agus ru cin jeí agus bheith éisteach ag an céine. Agus tá freisin nach chfuil gáid freigra lár chuirt beún an chuid beún an de reigrahút éis tamlín was dat mar sin bin go just ná léach fón tá tú an smuoine faoi ce gur rá agus sin go ráiseach go brí leis
Bhfuil de WhatsApp ionintach chuí sin sin bunta me chuilem sa nar fe me fón a dosach na má dhéagóid an nácia ní sam cín madal cin cinál náci bhí annach níortanna nach gluoch takes agus clógaid agus bhecha learmclachaid. Rud amháin bhí go máfin na nácias bhar cheannáte? Bhí an cean 3210i sin an cé cean bean. Níle sam ach rud amháin fób sin na bhíon battery thar céin. Bhí sé úrsateachta bhachú teirte bitir? Bhí bhfuil am inis fá ré leis a smartphone agus dear naci bham was at the rin. Dé sin an go deir seachtain mar bhachan WhatsApp wem was at lein obair suirdaíach. Beidir go deir seachtain na dearch. Ach an sin leis a gaiim beag bín cho duna si rudaí an bharú go minic agus bín tú géirí a hógáil láir ar gamran sin ar bhón. Ach agus é chuirn sin san grúpa go gláán ag mo bhaintir muo. Ach sin rud freisin a rins muid brenner sconán bí me géir dearch mo fón a chuir faoi cushion rudaí cinn se as meach agus nach mé breú ar mo fónú. Ní recinn si rudaí cinn sa sconán. Ó meú sin fear agus bhacht tú Google a ná se agad go dtíní steirnaí. Ach an cin scona ran muid ar réir House of Dynamite dacha. Is chéad ceapú fa sin fanna? Well, bhreanna mu mar chá chuid nach a bhena muid chécha muid réire agus bhena muid a chéad le na Eurovision. Tehartid ní te bailile chábhar chuig beidir bhuair agus cháid nó bhuair agus chuigan nó mar sin. Seis nar tháinig mu sin chéad chuid an chéad beidir cháis cúg nóid an chéadí mar ní féidir an brenner scon an omlan is rovinnic maiall ar an Galbeag ach bhí me agsú go mór leis an darna chuid eáil mar bhí was bhí teanasán agus bhí an scéal go má agus rudaí ach an sin an deir bhí se chuideach. Well ní sa múid gur réin mar deir sem sé focail chum hain milóid spoiler milóid ach ní sam bhí se go má ach bhí frustachas ag ban sé freis mar fecinn tú an scéal céine ó dearcha beidir chuigur na séir sé nummarcha agus sin scéal céine ag an súach dearcha duna difrach sachaí ach in sin tá tú fan go dálach an rud mór seach sin ní hálín sin sin ag déir well tálín seach ní ecinn tú é sa sconán tá sé implied go sé tarlú. ó ní léon chríoch leis sin an rud ní léon chríoch. Feiceam an rud bhí si i ggéir Jonna ach bhí sé frustrating bhreatúnús bhre sé réchaúnús nar thos an sconán i gceart. Gur mar gúnig fanna go dosach sé gceart was that? Sem mai bhí tú mar dúirt tú. Chafa beidir níos am genúmat cútead númat hátar sin. I brenn ar a scéal ar an rudaí bhí tarlú siad súla den bháin. As sin mar do chaáil go duna gin teile. As a rud céan na hála sin beidir mar do chuútarn mar se sean scéal céanna chuútarn deach siad súla den eile as gan é chríocha sin. Thart ar finúmed a bhí an rud a hála bhfuil an rud a hála thug sé ar finúmed. Ach mar al gohacha bud é ónna dearc í difriúla lug thug sé beag na háirchlaigh an scéal insint ach bhí sin go má ach bhí me fánach len rud a bhí ag cheap mé bfach ag tarlú agus ach béis nach chu gáthó béis sin na Spáint mar bhí sé sort ní me gur mar dúirt fin an millóí a thuirteach bhí sé implied goach an ruirt a tarlú agus bin nó ní béidir nach chu gáis sin na Spáint mar sin béidir gur sin ceach bhrá me héine nús sort gur mé fannacht go nuirte agus sin sin ráidir sé. Seacht cean nar i chéach na se cean an chéad rud a bhrá tú. Jimach? Se sin an rud. Tá mar se sin junta i gceart ní ein bhrá sort ó se sin go má nó. Tú sa ach tá me cepa freisin an sconan sin bhí sé géar sort fátí sa chuirt sachaí nó teannas agus bhí sé nús nachir sé ggéar an teannas a bhrise bhí sé gur an teannas a chuineáil go dtí gur chríocht na sconan agus tá fós aim teannas mar nílas am ce hála. Well hála rud a cinint ach níle san ní rinte bháin céir dional rud as ceir bhean tora bhí ar an rud. Well bhí mu an Jonamach cén tora fáánach. Is ní he ach an tora mar a dhearra. Tás a tora.
ach céir dionan rud cé dúnsa mar Is cá chuile scéil is oige gá chuile scéil stoppa an áit cinint ach bhí áit ufaach le stoppa cheap me se fá sin ús bheith stoppa lá an M15 ar cinint. Se bhfuil sinna dúir me sin na chlós hí na heimne chu goil suas an chéadú do bhráin bhirtena Se mar bhí sé tiil gotí an dear agus bhrú tú pás le brena céimiid numid bhí fácis bhí genúid fá idir óhfuil cúplaúm daca an ruir a chríocht nó is ach sin dearchanig na credit sos agus sin genúmad go credits sinna bhí an genúmad bhím sé céinte amach áhfuil beidir mé chuúg na séúmad as ar Spáis ceirt á hála ina dhé an rud agus cé bhí scúis nó cin tír a bhí scúis nó be chu go cargach nó cid a hain nó níor míine bheith sin nílas a béidir gan na siad chuide dó béidir níle sam ag an coppla blian in Netflix de an Netflixú dhéit mar an cára béidir níle sam ach well má vín se be brein ó go caiinteir bit me mar se bhí in éidir na Netflix éidir sé bhí dónú trí me cepan a rudin mar sin mar se te molta go daine agus ní sam sinna chéad rud a bhrám mise dúin rud céan gur teach Wa sé gomáin ar neach muid go betalin leáil bhí mar sin seo agus ní a gá chuin go bháil níos sin nó inard mar sin nírá sin Sonny Tá sanní sin na fómaí an sinach cheapan se goil fin an sin na fómaí sin nó mise is sonnítá na ríist nu bheith sé compaideach stoppa sé na fómaí eistecha acha cid mar se na scóil an séú thuirt aríochnaí bhfuil fúnart go taiiste ní mór an é ní mór an é bhí an gneocht sin ní má lása ina sé á go le choirbid amach ráhat an is ní agachtú ina séúis go jo well smáil mar dúir mu snapsó dearnach dus a teach deaschail gaile ach ní siíocht a bhhaile ach dus ach tá se go deaschail gaile dus a teach le coppla lá nó thuil go jó nó fuhil go blecí nó dus nó Luamuid cúpla episóda hen ggur muidir Merlin Rínhá blinta is chovis seachte go beh me John nó sé te go be chovis seachte go bhíán Tá hepa Échaí agus bhíimeid Vienna agus bhíimeid in Alban ach bin méid níach mu an se le chéile tuchan tríáte be an Jack ar fin an a bheála tíh mo gaiirin Tíh mo gaiirin ach bin an Jack ar fin an a bheála go th leir ach bhd am scoláis cin tíisteach ní bhíon an néirad fún taiistar mar níoscuil mé mochoí ina sér is a bhí béidir nar bhí mé mochoí im le clia nó gáile mar al go me chosáasta leis ná táme ní bhíon me ggéire imimecht bí sin níos teachar imimecht fianúir bhíimiid ar mí na meála in Alban háse go mórlam agus bhí man sásta bháin ach bhí me well dan mo weim sunny chi agus fi me sort agsúla hat bháile ruair amháin eile freisin ionmuid ar mí meála nach ra roiintach nach dair muid an lua le golig le golig an flight cintám bhí an flight bhí sé sort carcol go máis bhí sé rólú a chi agus bhar se an mar sin bhí an banis an agus sin an iad ar géin bhí muid i gimimecht go go bací bhí sé ó luaní an bhanis sé amach coppla lá mai mu a ríist coppla lá ar a leid coppla lá sa mehah mar ná chuil le measca lenar chláán agus mar sin bhíart Jeffir bhí chuir bhíart rubach Jeffirirt agus nírá bhí meid capi imimecht rubach níos Jeremy a sin dara Ryanair na strachlaí dair siad an tám a bhí an flight agus sin bhí an air níos lúin sin agus se a hen sé le marchan ar bhí mar John bhí séintach thumuid go glasúba chuin chuir glas Glasgow dear Glasgow Germany ach chumuid sin dosach agus chuile ar leir muid lo beidir an cháirú agus an jazz ach nuair dúirs muid ó muid ar mí meála bhí Tá sé mí meála in Glasgow cin fá sé métas ach
mar gur vegans muid agus a Glasgow fácinn tá se an bha go veganí tá go áteach i vegan an agus a go raní an agus sin ceangus na fáinní ran muid agus freisin marall nach meile a bheith taistal roiá don bailile fan an a fós héin bhí muid gur go le leir ácinint, bh bhí mis sé an chu agus sin sort an áte ran muid marall bhí muid th leir ach ní muid a bhád ón as bailile náire mar sin. Ní freisin mar le Rebecca is vegan sa bhirtein agus sar cóthirlú wat buna cinnte gur cóthirlú mai am nar sa Rebecca seach an áte dámuid hí is táire san fargnamh céin an cóla céine hí bíalan céad fan géad veganach hí is táire Tá buna cinnte go bin cóthirlú nach cha níor gur bhí sin céad fan géad planet amsa. as freisin an deir seaachna céanna hí Celtic in Rangers ní go bhéon Thomas fear Cé na gotíí agus ce na bailí éis na cuiine. Bhí níor clúam sa bhí me sé bluúis fao sin níor clúa. agus freisin an cantar gaialach mar a dearra in Glasgow hí muid san áit ceart mar éarnaí mar daoine gail. Bhfuil an chéad relefan an be tosan an thuras a phleanal agus an lóistín a chur an áir scoilead mar sin agus ní bhéitina bheith tuairteach an sin. Tá mai ba háir céanna chums go Belfastiste. Nuair dá muid náit úfasach sin. Seach freisin Tá mai an cantar rana tú an cantar ceart ach ní ar ein taide má tíach se go réig go bhah muid fannacht é B&B UVF nar a nó cóáú go. Bhil ramuid an náit ranna mise bhí mis cepa bheith gáil am hain agus sin tá cepa gur an tusa cinenne tamníos sin go gach tusa an freisin. Is bhí muid goláán le haid Vegfest nó cin an bhí vegan festival na rinint agus rana mé an B&B is sira gur féidir amáil agus tá go bar sé tríocha punt gon go duine amháin. Nuair landal mu an tháinig an fearr TV an counter fearr an chrusta. Thug sé tháinig sé gur bartein an agus dúirt sé no, I need to charge you hotel prices now agus bhí sé an eisteach an ruidir fad agus cé a háin sin sé dúirt sé do you want a telly in the room agus dúirt me no was cumma le fu se go jazz ach cumma náir agus dúirt sé go má mar an duine dearnach a bhí sa siúmar sin funseáil sé an telly bhil sé an telly dána de telly agus bhí sé hías mai an telly sin bhí sé hías daide Spáin se chun an telly bhí briste an deile agus bhí scuilt mór se lá ná ar máinna dána de telly. Agus cé th dúirteáil sé nervvis fág fág an ochir sa siúmar seo an reception agus dúirt sé ó ní bheith me an seo nervvis fágáil a dúirt me áráid ceir. So sin bhí fágáil chumeteach sa siúmar sin len ochir agal agus bhí mrá ar an áir trúr tá mé hapá sin choir an áir agus seo nachir. Agus níos an beidir cardide leis a tháinig ráéis bheith mó ggónar de cinint nó níos am. Agus freisin díirmuid bhí bricfast a cabh an ach nar bhúid brenn hart ná bhí se chosáach so díidir me ní me gur bricfastíon se ach bhí me gur an pointí anna bhucan muid seo agus chargeá sé muid breise an sin suirt costas sa bfach ar óstáin an í chéine. Agus an sin dúirt me bhfuil is vigans muid bhfuil éon vegan nach go bricfast dúirt sé déituch muid ifachaí nach dúirt me an ní ifachaí vegan was a rigann gan éon targeanna bhí agus dúirt me bidir soimilk gon cereal agus dúirt sé bhfuil tá siúpa an sin tras na borbeid tú an gosteach soimilk á is dúirt me bhfuil nach bhfuil chip sin an chuún ach níos an bhíon rud a fád anaisteach agus ní acu muide iad ach nuair bhhainmuid ar na léirhheas ar lína ní is cosú go mí glór coit snáit freisin siúlthart agus duna mún choláte ruí ach sé agus ní raon leiris sa siúmra bhí ar an go amach agus an leiris ríd le daine agus fa sin ceirlóach nuair chum amach leiris san
chuil me daoine tú mó gargó an se agus. Nís an bhíon rud a fád an eisteach. Ach, beidir gúna fáfin nach mar ag taiiste margur mu sé cúpla botún mar sin ar na blianta. Ach, bhfuil féidir ní slúna réaltá i gháin thu scáise féidir nó lóide chuid thuras a phléin chuún agus choir a réite agus choirnáir agus feicimiid sin ceá más a bhééis se. nó ceá ré. Well hí thuras de san tá sanní tear amateach chumuid chutí belfeirist i ríist as bhí sin níos an dá a turn ach bhí sé agraí ag daon eile. Bhé a rudbeag nervviseach leirt gailán nachach. Se bhráim se sin na me belfeiriste freisin agus fan mu in Glasgow tam sin freisin a bhráim a rudbeag sort níomhacha sát tá daon éistechan a beidir gapatí sort níle sam beidir ar gargóin sin a daoine cinús rubach ó nó drogaí agus dagla sé díis daoine caiiting ailge in de gantar hain be nach dain a se an lob níle sam agus mar as go háid chonig muid na bhacha muid go leir Union Jacks agus murals UVF so dí mar sin. Well thug mu se an bór mícheart. Bhí mé sé tomáint agus ag gnáam sin dúirní a Brexit nírán roaming rud ebriach ag an network was dat mar sin nervhí muid chas me as mó cin dar an data ar ma fón rih chomuid haar an teoran agus bhí an Google Maps rá was dat cinna le gálagus ruí agus bhil sin ceart ach mar gur thug mé an bór mícheart uair bháin ní an Google Maps ag rirútáil agus is sin bhíarm deoch cinine ó ceir lena mé an cá seo go dtí go mé an stoppan á cinse agus U-turníanana ach an cábeag seo lean mé an cábeag seo agus tuis mé oké deoch stoppain seo agus kid le bhí mu just sin áte bhí chudard paintáilte dear gurm agus Spáin bhí beláisiún Jacks agus bhí se an níor cheap mé gomach an air chunkur sin arach bhí an áte sem nar thug me sin mar bhí mar ótá Dublin Red ar gá agus ach bhí you mé U-turn an éca go Jo agus bhí sunní sa gúil cúla cá agus tá gab gur bhrá sé an Chanas agus thosa sé ar táfnas ruí agus ar gusint se ach se ceir Well Spáinte an ní léich le tá muide te poblach na héidir i teirn de saoir an gáile mo ní léich lecht daid rutaí mar sin na rutaí mór a deilt mór an nó scoilt mór a tásart áit chuáirit. Ní léich lecht an sin ní léich lecht an sin mar se sart mar deara sart seach bhaint a get sin sort ní léich lecht an Dáach mu an coppla turn Beijing ar cinint fachar clecht an nach binin céad uair i mu an nó so gan tar míceart mar a deara mar se sort bhaint a get sin stoi. Bumpkins, country bumpkins mar deara. Ceirlóir péidir go bhág muide sin é mar sin. Se gur má go cholach an dééis linn agus tá sun bhaint ah taine bheit sin agus mar dúr mu hána matain voltaí a go chuin nó Má on bhiltaí a go áteach i jazz le fáinach de mé firste. sé bfach mu buoch sin bhhailm cuairte se bhfuil ferste ríist. Tá sa máte bháinach mé fan an irchaí. Se bhil go háide te sin ach ceir golóir fá muidir sin se sné mar se slán go fór.